pwdin blew a chlistiau Spaniel. Ti'n baffio brych o'r enw Daniel. Ffwrcho slebog, marcho jadan. Bwcho twmffat, llyfu cocian. Crafanc afanc a llewis dewin. Llaeth Llangefni o ffynon sanctaidd Elin. Llenni eidion, mam ar led. Hunan odro, llenwi bwced. Fel chi'n gallu clywed, ni'r Cymru yn greadigol iawn pan mae'n dod i regi, ond mae un gair sydd ben ag ysgwyddau uwchben pob rheg arall. Brenin y cegau cachlyd, tywysog y tafodau treisgar, Sultan! Sultan? Pwy sy'n ysgrifennu'r nonsens ma? Na, sa'n dweud e? Cont yw'r gair, as if bych chi ddim yn gwybod. Yn ymuno gyda fi i drafod tarddle, hanes a safle hoff rheg y cofis yn y byd sydd ohoni, mae Siôn Owens, y comediwr a'r cont hunan honedig o Gaernarfon, a Sarah Hughes, hanesydd sydd yn arbenigo y maes cedorau, yn ôl Wikipedia ta beth. Siôn, ti'n gont? Ti'n gofi? Wel, y ddau, ie. Wyt ti'n gallu gweithio fi rhywbeth am darddle'r gair yw rhywbeth i wneud gyda segontiwm, ydw i'n iawn? Wel, mae yna sôn bod yn dod o segontiwm, ond sy'n actually unrhyw tystiolaeth i brofi yna. So, na, dwi ddim yn dod o segontiwm, ond mae yna stori sy'n golygu ella mae'r gair segontiwm wedi cael ei ddylanwadu gan cont. Right. A mae hwn ar Wikipedia, felly mae rai bod yn wir. Mae yna... So, y stori ydi, ond na ryw soldiwr Rhufeinig yn sefyll ar walia segontiwm, sbio allan ar Caernarfon, ffoc, lle mae'n neis. A wedyn, ath o ddau cofi cedda pasio, a nath un nhw'n mynd, si cont di hwn? So ath o'n mynd, gan ei syniad am enw. Gwir. So dyna lle mae segontiwm yn dod. Gwir pob gair. Ie, dwi'n siŵr mae rai bod yn wir, ie. A be oedd ar ti, Sarah? Ti'n hanesydd ag yn archifydd, ag yn ffeminydd hefyd. So pa fath o berthynas sydd gyda ti ar gair? Mae'n gyda fi berthynas agos iawn gyda'r gont. Ond yn ffefryn i'w cywydd y gont, rhywbeth gath i sgwennu 1450, 1500, rhywbeth felly. Menyw o'r enw Gwerfyl Mechain sydd wedi cael digon ar ddynion Cymru yn gweud bod yn bronen i'n neis, yn gwynebau i'n neis, ond byth rili'n gallu trafod beth mae hi'n galw'r darneis yn y canol. So mae'n gerdd amazing. A beth amdano ti? Ti'n gallu trafod y pethau yma? Yndw, dim problem. Beth sy'n trafod Allai'n trafod ar hyn o beth sy'n Wel, dwi yn dwlu sut mae hi'n disgrifio fo, mae ganddi hi gymaint o... Mae basically fatha sialens i holl feirdd Cymru, lle mae fel, oce, os da chi'n dda am farddoniaeth, dwi'n mynd i ddisgrifio cont yn gymaint o ffyrdd a phosib mwyn wneud yn siŵr bod chi byth yn gallu wneud yn well na hyn. Mae'n gael fo'n llwyn sir, perth, trwsglwyn. Os chi ddim wedi cael wax, yn eitha agos at y gwir. A mae'n just yn ddarn, mae'n rili feiddgar. Diddorol tu hwnt. So, ni yn clywed lot o sôn am gyfeddiant diwylliannol, cultural appropriation, dydy hyn. So, be fi eisiau gwybod yw, oes hawl gan unrhyw un o, unrhyw ran o Gymru defnyddio'r gair i gyfarch, I don't know, teulu, athrawon, cydweithwyr, neu yw e'n perthyn i'r cofis yn unig? Wel, fel cofi, mae cont yn golygu dau beth. So, yn amlwg mae cont hefyd yn golygu cont i bawb mwyn wedi bod rhwng canrifoedd. Ond i cofis, da ni'n dweud cont fel hen go, so mae'n dod o co, sef fel ffrind neu hogyn. So, da ni'n gael defnyddio am hynna, ond dwi'n mynd i sens i bobl eraill defnyddio fo'n neud hynna. So, dwi ddim yn cael galw fy nhad. Wel, a fydd o'n golygu'r un peth, a fydd o'n golygu'r un peth. Dim bob tro. Iawn cont fydd o fel, de. Dwi'n fel, tri am allan. Fel perchenog cont, dwi'n mynd i ddeud... Sorry. Mae gyda ni hawl i ddefnyddio fe fel brag. Mae'n digon teg, mae'n digon teg. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich mewnbwn gwerthfawr i'r drafodaeth hynod ddifrifol hon. Fel sy'n draddodiadol yng Nghymru fach, rhaid i'r gair olaf fynd i'r bardd preswyl. Sawden awdl sidan ydyw, sem fach len ar gont wen wyw.
Lleiniau mewn man y manerch, y llwyn sir, llawn yw o serch. Breisglwyn merch, drud anerch dro, berth addfwyn, diwn borth iddo. Cut! Fucking hell. Chi boedd yn gallu deall gair o'na, oedd yng ngherddi definitely well.